Selesai. Halo, Bos. Sudah mi, Bos? Sudah? Iya. Deh. Tapi tong ini. Bos, Bos, Bos. Kenapa rate? Tadi toh, waktuku ke sini, di jalan ketemu ka sama temanku. Teman sekelasku dulu waktuku sekolah SMA. Terus kenapa teman kau itu? Iya, Bos, itu temanku. Tena tonna berubah-berubah. Dari dulu begitu-begitu modelnya. Sifatnya pun begitu, karakternya juga begitu. Kenapa pula modelnya sama sikap teman kau itu? Anjo modelnya itu, anu, tetap ki sok kaya. Seakan dia itu yang punya dunia ini, Bos. Baru nabilangi lagi saking tidak mau dikala toh, tidak mau dikasih malu-malu. Nabilangi kuceraikan istriku, padahal pernah nabilang tetangganya sama saya, Bos, toh. Istrinya beda yang minta cerai sama dia karena tidak tahan dengan sikapnya itu. Oh, begitu. Terus kenapa? Ya, dulu juga, Bos, waktunya sekolah begitu. Waktunya sekolah toh. Kalau diputuskan itu sama pacarna, nabilang dia yang putuskan pacarna. Kalau ditolak sama cewek, Bos, toh. Kenapa? Ya, nabilangi ditembak sama cewek. Oh, terus? Sudah mi, Bos, begitu ji ceritanya itu temanku. Lucu-lucu gitu. Kenapa, Bos? Pergi kau dari sini. Masih pagi-pagi kau gosip di depanku. Keburukan teman kau ceritakan sama aku. Apa yang kau dapat dari kau ceritakan keburukan temanmu itu? Tak ada, kan? Ya, memangnya tidak ada, Bos. Terus kenapa kau ceritakan keburukan teman kau itu? Hah? Tidak ji paleng, Bos. Tidak ji paleng, Bos. Khilaf ka itu namanya, Bos. Seharusnya kau itu merenungkan dosa-dosa yang kau lakukan selama ini. Jangan kau malah menceritakan keburukan orang. Kau tahu, nanti di hari kiamat, keburukan yang kau ceritakan itu akan menjadi pahala bagi mereka. Terus, dosa-dosa yang mereka lakukan itu akan diberikan kepada kau. Sanggup kau nanti di hari kiamat begitu? Makanya lah, yang perlu kau lakukan itu adalah merenungkan dosa-dosa kau selama ini. Bagaimana kau berdosa kepada Tuhan dan juga berdosa kepada manusia. Itu yang perlu kau renungkan, Rate. Ba, Bos, iya, Bos, iya, Bos. Iya, kipamapporang, Bos, iya. Tetta. Magi, Nak? Engka sibua kutanaika to makkada niga gere kaminang sogi ri linoe. He, masa de muissengi? Na makkokkoe malamma ni, canggih ni makkokkoe. Engkana diaseng Google. Purani ga mutanai Google, Nak? Depa, Tetta. Tapi makkada sibuakku namo gere Google de to nissengi makkada niga tau kaminang sogi ri linoe. Mana engkana e? Nappana tu engkalinga makkada de nissengi Google. Padahal Google mi tanae te makkokkoe. Lo mannasu pisang ijo tauwe, Google to natanai. Lo makkebbu jalangkote, de naisseng makkebbu jalangkote, Google to natanai. Lo makkebbu onde-onde tauwe, Google to natanai. Pokokna ero Google acca memang. Kalau menurut idi, Tetta, niga tau kaminang sogi ri linoe? Yekko Google na de naissengi, apalagi Tetta, Nak. Tapi ko menurut Tetta, engka iya tau sogi usseng, cuma de napita. Niga ro, Tetta? Loki ga misseng bawangi, Nak, iyarega loki misseng ladde'i? Meloka misseng ladde'i, Tetta. Oh, loki misseng ladde'i, Nak. Oke, taro lo fidakki, Nak. Tapi minung jolo kopi Tetta, wah. Bara wangngerangi makkeda niga ro tau sogi tongeng-tongengngi. Iye ko menuru'na Tetta, Nak, iyaro tau sogi'e tongeng-tongeng, iyanaritu tau engkae simata jagaiwi sempajang subunna. Nah, bayangkangngi, Nak, engka adanna Nabitta pura wangkalinga ri ustaz e makkeda, duanraka bawang sebelum tama sempajang subue, iyetu masero lebbiwi na lino lolo lise'na, Nak. Agaro, nappai duanrakang sempajang sunna ro sebelum tama sempajang subuh. Apalagi ko sempajang subuh, Nak. Ah, jadi mappakkoro menurut Tetta. Jadi iyaro tau sogi tongeng-tongeng ri lino, Nak, kaminang sogi'e iyanaritu tau naullewe jagawi sempajang subunna. Bayangkan ro, sempajang sunna bawa dua raka'na. Oh, masero lebbina lino lolo lise'na. Magi mupahani na? Bah, bah, upahani tu. Oke, nak, mappakkoro na.